Eidi manglanne, nggi manglan. Nangna manglan oirabadi punsi chupa mikap thokta nggi manglan gi pakta tenjagi. Upalda tangsaduna upalda ki midiyam from ojaba ngamdrabi. Marik mahau thoktraba machu honglaba kangba unani. Leimaida kendana taraba kangba una magi palifam leite. Lambi gi chidaida chatlamba padralokanana minukshi leita net piramnaba mikupta utamako falakta kemthaduna loishinkhragadaba kangba una magi mapoka manaraba aigi mapokni asambuna nangna leiri makai upalaigi phasabani lemchapamni una nangi matam loiduna kenkrabada akin thawaiduna leihuragadaba akangba upalgi mapokni ide nupi oibisingda kha riga changdamnagani haiba leite nupa sorigum changdamnaba ye anak upalda makhoi yetuna hingli khongjing makhoi makhuding makna anak pada leisha tamliba leirang da khoidin labani manakta mapang phana leisha tamliba leisa khenbi leirang mabuna thaiduna arapa leikol leisa tamliba leirang dubu khaktama makhoina thiraklo